Ok, qhov no na, los txog lub paj no yog lub vaj paj no na, vaj ntoo no, vaj zeb no. Lub no lus Meskas tias Stonehenge na. Qhov no pom nyob rau teb chaws Askiv na thiaj muaj xwb, Stonehenge. Cov pob zeb yog ntuj tsim teb raug thaum ub uas xab maim li uas thaum lawv ua uas dab tsi, cov tiaj rhawv zeb ua cov pob zeb uas hais him nyob rau uas tiaj rhawv zeb no na, nyob lawv ua ces nyob ua rau England na, ces qhov no yog qhov uas ua li Meskas hais lawv copy xwb tiam sis mas lawv ua tau ib qho li no tso rau neeg saib kom zoo zoo nkauj xwb na. Stonehenge nyob rau England na. Yog leej twg xav paub dab neeg me txog ntawm uas qhov ntawd na, Stonehenge nyob rau England ces lawv ua kiag copy kiag li ntawd tiam sis mas lawv yeej txawj ua tas tas thiab os. Mas vim qhov no lawv ua no mas dab tsi qhov no mas lawv yeej paub tias lawv xuas kheej cav tsaws xwb cov pob zeb hnyav tiam sis mas tsis paub hais tias cov lawv dab neeg hais tseg tias tsis paub tias xyov leej twg ua na, rau qhov thaum uas qhov ua tshwm sim nyob rau teb chaws Askiv ntawd mas tsis tau muaj kheej cav dab tsi li cas ho muaj leej twg muab tau ib co pob zeb no coj mus txawb li no cia no na. Ok, ces qhov no yog ib qho dab neeg hais tseg nyob rau keeb kwm nyob rau teb chaws Askiv na. Ok, mus saib ntawd seb lawv puas sau ntawv Amelikas seb nyeem puas laib. Ok. For the purpose of future education and development, Mrs. Nong Nuk Than Sacha dedicates this land to the next generation. 1st January 2000. Ok, lawv ua sau cia txog kev kawm ua rau tus ib tug poj niam no, Noom Nub no yog ib tug poj niam os. Noom Nub ib tug poj niam uas Than Sacha, Than Sacha. Ces muab ua qhov no khaws tseg rau dab tsi, rau lub tiam neej tom ntej no ua kev kawm no na. Ok. Wb pais xyuas ntxhw tim no na. Xyuas ua tsia ntxhw ua twj kum na. Ub, lawv ua, ha, tau mas. Yeah, Stonehenge. Stonehenge. Stonehenge zoo nkauj kawg, muaj tsam no muaj twj kum lawm na. Cov no yog twj kum, twj kum dawb no na, white rhinoceros. Rhinoceros. Wb mas tsis nplua nuj, nuj nplua kiag. Cov no yog uas bison na, bison nyob rau teb chaws Amelikas los nyuj qus na. Cov no nyuj qus bison. Ub, zoo nkauj tag tag. Bison. Cas Siv Yis pab npua nyob puag tim no. Huab tais Tswb Tshoj lawv nyob puag tim no yog. Txawm yog huab tais Tswb Tshoj los. Siv Yis lawv tus huab tais Tswb Tshoj nyob puag tim no yog. Yeah. Haib tag tag. Wow. Giant copper tree. Copper tree, copper tree. Me nyuam dlai, Thomson gazelle. Yeah. Haib tiag tiag. Zoo nkauj kawg li. Panda bears. Cov dais uas dawb thiab dub no muaj tshwm sim nyob, muaj nyob rau teb chaws Suav nkaus xwb na. Muaj xyoob qeeg no ces lawv nyob vim rau lawv noj xyoob qeeg xwb na. Javan rhinoceros cov no lawv hu li ntawd na. Mus ncig kiag lub phaj, wb los txog kiag lub phaj no na. Lawv yeej ua tau loj tas tas thiab. Thaum ntuj tsim teb raug, cov dinosaur no nyob rau hauv dab neeg na, nyob rau hauv dab neeg mas lawv kawm tseg thiab hais tseg hais tias cov dinosaurs no, cov nab qa loj loj no, thaum ub mas ib txhia noj zaub ib txhia mas sib tog noj neeg no tej ntawd thiab noj nqaij thiab no, tiam sis mas vim rau qhov uas muaj ib thooj pob zeb poob poob saum nruab ntug los na, los ntaus rau lub ntiaj teb na, ces lawv hu tias asteroids na, ces los mus poob los mus ntaus rau lub ntiaj teb na ces ua rau cov dinosaur na thiaj tuag tas na. Ces lawv tuag puag tau, puag thaum ntev li uas 65 million xyoo dhau los lawm no na. Ces tsis muaj neeg pom tiam sis mas zaum no lawv nas vij thab nyas xaj lawv khawb pom pob txha, nyob pom ib qho ub nyob pom qhov no ces lawv thiaj muab kawm tau ces lawv thiaj khub khuab hais tias nws yog li ntawd no na. Ces yog hais tias lub asteroid no txhob los poob los tsoo lub ntiaj teb ces tej zaum tseem nyob tiam sis mas qhov asteroid no poob los tsoo lub ntiaj teb ces tawg tag tsis muaj huab cua ces lawv ua tsis tau paj ces lawv thiaj li tuag tag lawm ces thiaj tshuav tej pob txha cia xwb ces nyob nyob neeg thiaj khawb tau ib qho qhov ub ib qho qhov no los xwb ces lawv thiaj muab coj los khub ua kev kawm li ntawd seb sau cia rau hauv dab neeg na. Tej no yeej loj tiag tiag no li tsheej li ob peb ru tsev li na. Ces tus no na, tus no yog tus noj nqaij na, tus no noj nqaij cov kaus hniav zoo no mas nws thiaj tos tos noj heev heev. Tus no ob tug no mas tus tig xub ntiag ncaj tuaj no thiab tus no mas nws nyaum nyaum heev no na, tus no na. Gigantopithecus. Thiab tus daj daj, tus txaij dawb daj daj ntawm no thiab tus uas daj daj, tus liab liab daj liab tsis tsawv ntawm no, cov no mas noj noj nqaij thiab tos tos neeg no, tos tos ub tos no. Nws yeej paub tias tus tsiaj noj nqaij ces nws zoo li tus tsov na, nws noj nqaij ntau xwb no. Ho cov loj loj siab siab, cov loj loj siab siab no mas lawv noj zaub xwb no. Ho tus pem no los noj, tus pem no los noj nqaij tib yam thiab no mas lawv sib sib tog tag zog na. Ces tus ua lub nrab qaum ua txoob nram no los tib yam thiab os. Cov muaj kaus hniav dawb paug li no ces cov no yog cov noj nqaij ntau xwb os no. Wow, yeej haib tas tas li na. Koj saib twb tseem quaj quaj na. Ntshe nws pom wb nws quaj quaj los cas lauj. Ces cov no na, cov no ces lawv yeej ua khuab khuab zoo zoo ces lawv yeej ua kiag li uas nws tus tsiaj uas thaum uas ciaj ciaj uas ntawd no na, lawv vim rau qhov tias lawv khawb pom cov pob txha ces lawv ntseeg tau tias tus tsiaj yuav tsum loj vim rau qhov cov pob txha thiab loj thiab ntev mus li no na. Ok, ces lawv kuj ua ib Amelikas ib tug chij rau ntawm no thiab kuv kuj tsis paub tias nws ho yog muaj qhov mas dab tsi tiam sis mas tej zaum, tiam sis mas qhov kev khub khuab no mas muab hais yeej yog los ntawm Amelikas thiab na, yeej los ntawm Amelikas thiab lawv thiaj li muab ua Amelikas tus chij li no rau na. Ok. Ces cov me me no nws yeej muaj coob coob tus thiab. Hais kawg na. Pom saib tuaj ncig mas ncig li no thiaj tsim nyog thiab lawv ib co lawv cov phooj ywg lawv ntshai ntshai hais tias ncig tsis laib no ces lawv tsis kam los tim no ces lawv tsis los ces yeej los tau kawg. Tiam sis mas cov lawv caij npav, lawv caij npav xwb ces lawv mas ngaij xwb, lawv maj mam ua caij li ntawd xwb, ces lawv thiaj li tsis nyiam mus kev ces lawv thiaj li tsis tau caij. Ho cov yawm no mas heev tas tas sib tog tas li na, cov yawm no na, nyob rau raws li dab neeg hais tseg na. Noj nqaij thiab no, cov no sib dua sib tog mas tom nws, nws tom nws li tiam sis nws tom nws lwm yam no na, sib caum sib tog tas li na. Noj nqaij rau qhov lawv cov kaus hniav mas haib npaum li na. Lawv tso lub xiam mas cov yawg no mas quaj li ntawd no na. Lub xiam rau no no haib kawg. Los txog qhov no ces lawv yeej ua quaj zom zaws li ntawd thiab, txaus ntshai thiab os. Tsim nyog thiab mas. Ho tus no, nyuam qhuav daug na tus no. Tus baby dinosaur no nyuam qhuav pais no pem, ya pais no pem, pais no so. Tus no nyuam qhuav daug kiag tawm plaws lub qe. Txhob nce sab tid xwb, taug kev no laib. Koj tsis pom lawv twb nyob puag saud thiab lawm. Puas yog? Nkauj kawg. Mus no sab tod. Wow, tsis xiam kiag, tsim nyog kawg. Cov tseem nyob hauv qe los muaj, tseem muaj lub qe xwb los muaj. Tus no kheb las yog na, dinosaur tiam sis nws yog ib hom xwb ho. Las, las yog no koj tsis pom kheb tuaj tis no koj lus yog kheb muaj txoob ne. Cov no tsis yog kheb na, cov yog dinosaur tib yam na, tias cov no cov muaj txoob no loj kawg. Koj pom los kheb tsis quaj li no. Lawv cov qe zoo li no thiab na, lawv yeej khub khoj zoo li, nteg qe ntev ntev li no na. Yeej tsim nyog kawg thiab. Quaj nroo ntws qhov txhia qhov chaw li. Wow. Ne, ab no nyuam qhuav nteg thiab ne, nyuam qhuav nteg. Nyuam qhuav daug kiag, tsis yog nteg, daug. Hais kawg na, nws muaj dinosaur tib yam tiam sis mas ib tug nws muaj nws ib lub npe thiab no, lawv paub no, lawv cov nav qhuab qhuab ntawd lawv paub paub tas zog na. Lawv yeej kawm tau history zoo zoo, kawm tau dab neeg zoo zoo hais tias yam tsiaj no nws loj txog li npaum li cas no ces lawv thiaj qhia tau pab vas xaj tseg rau sawv daws na. Mus qhov no sab tod seb zoo cas tso, mus nuam yaj sab tod tso.